meistrivõistlustel olid nad seitsmendad. Erika on 19-aastane, Robert 26-aastane, treenivad Kanadas. Nii et olümpia meeleolud on neil hästi juba tunnetatud, mis seal Kanadas sünnib. Väga mõnusa emotsiooniga tulevad lühikavale. Harva näeb, et suure naeratusega alustatakse paarissõidus lühikava. Alustavad kavad vististega. Kõik oli reeglite pärane. Raske sisse sõiduga. Ilus kolmekordne salto viskest. Nüüd siin vist ei olnud mõlemad, ei hüpanud võrdsel arvul ringe. Vaatame pärast, kas näidatakse seda uuesti. Oli muidu hästi sooritud, mehel natuke oli raskusi pööretel. Ja natuke liiga kõrges asendis oli naine siin toodeses. Paaris piruet ka natuke need sentris läheb välja, et sõidavad mööda jääd edasi. Siin kindlasti päris baasin, et ei saa miinusega tuleb see hinne kohtunike. Aga väga suuri vigu ei olnud, et selles suhtes lühikavas võib olla neid, nagu oleme neid kavasid näinud, sisuliselt veatud kava veel ei ole esitatud, aga pisikesi nüantse ikkagi on. Seal soolohüppel Robertil tekis raskusi jalgadel püsimisega ja siis see lõpuosa, aga väga ilus tõste oli. Euroopa meistrivõistlustel eelmine aasta said siis seitsmenda koha, et nii kõrge oli see debütandi tulek Suurbritanniast, et näis, mis on siis selle aasta saagiks. Väga tugevad paarid on kahes viimases soojenduses ja punktisummad, mis need paarid ette on usutanud, on kui siin hetkel Venema paari juhib 55,84 punktiga, siis täna näeme jääl neid, kell 74, 71 ja 69 punkti isegi lühikavaga kogutud. See näitab, milline on elementide tase. Ja kui siin esimeses siit tuleb see koht, kus meespartnere tegi lõpus. Ja naine ei teinud ka ebavõrdsel arvul olid ringid, nad ei kindlasti saavad karistada ja miinus kolm selle eest. Tõstel asend on ilus. Mis on siis veel vahe nende paaridega, kes seal kahes viimases gruppis tulevad, et kui
siin esimene element oli kahene twist siis viimases paaris viimases grupis näeme kõike kindlasti kolmeseid twiste ja mõned neist on isegi nelja pööret treeningul üritanud, et see kuulus Juko Kawaguchi ja Aleksandr Smirnov üritavad näis, kas ka võistlustel hakkab see õnnestuma. Teoreetikud on välja rehkendanud, et kaugel pole ka saanud, kui mees üksik sõitjad teevad viiese hüppe, et ala areneb mõned näis 43,50 punkti, jah. Teisele kohale läheb Suur-Britannia paar. See 43,50 punkti on nende isikliku rekordi lähedane summa 44,28, nii et väga korralik sooritus neile Euroopa meistrivõistlustel ja selles